ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសង្គ្រោះបណ្ដោះគុណធម៌ធ្វើឲ្យអង្គុលីមាលបានទៅជាភិក្ខុហើយមិនយូរមិនឆាប់អង្គុលីមាលទៅជាព្រះអរហន្តមួយអង្គក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានឹងហើយគុណធម៌របស់អង្គុលីមាលបានសាយភាយទៅអ្នកផ្សេងៗទៀតច្រើនអញ្ចឹងមិនមែនមានន័យថាដើម្បីឲ្យមនុស្សអាក្រក់ ដើម្បីឲ្យអស់មនុស្សអាក្រក់ពីសង្គមវាតតែទៅសម្លាប់មនុស្សអាក្រក់មិនមែនអញ្ចឹងទេគឺបណ្ដោះគុណធម៌បណ្ដោះសេចក្តីល្អឥឡូវនេះបនកឋិនទានអាត្មាក៏នឹងលើកឡើងទេសនារឿងកឋិនខ្លះឥឡូវនឹងកឋិនទី 8ទី 9 ស្អែកចូលកឋិនទី 9 ណាព្រោះរាប់ពីថ្ងៃ 100 ថ្ងៃ 100 កឋិនទី 1 ថ្ងៃ 8 រោចកឋិនទី 8 ស្អែកថ្ងៃ 9 រោចកឋិនទី 9 ហើយស្អែកណាហើយស្អែកណារឿងកឋិនបើនិយាយឲ្យសាមញ្ញទៅថាជាបន់ជួយចិញ្ចឹមកូនប្រពុតគណៈជួយសង្គ្រោះអនុគ្រោះ ដល់កូនប្រពុតប៉ុន្តែរឿងកឋិននេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសិក្សាមើលទៅឃើញថាមិនពិបាកធ្វើទេសម្រាប់ទេយុធិការតែទៅពិបាកជាមួយព្រះសង្ឃអ្នកបួសភិក្ខុដែលលោកក្រាលគ្រងអនុមោទនាកឋិនហ្នឹងគឺចាំបាច់ មើលវត្ថុកឋិននឹងតើកាត់ដេនឹងត្រឹមត្រូវតាមវិន័យអត់មានខ្នាតត្រឹមត្រូវអត់គណៈឲ្យលោកសូត្រញាប់នឹងត្រឹមត្រូវដែរឬអត់ឲ្យលោកភិក្ខុដែលគួងចាំវស្សានៅក្នុងអារាមនោះតើមានតើមិនដាច់វស្សាដែរអត់ បើដាច់វស្សាលោកក៏អត់មានសិទ្ធក្រាលគ្រងអនុមោទនាកឋិនដែរអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពីរឿងកឋិនសម្រាប់ទេយុទេយិកាញាតិញោមម្ចាស់កឋិននេះអត់បញ្ហានៅប្រូប្លែមអត់បញ្ហាក៏ប៉ុន្តែវាអាចទៅមានបញ្ហាជាមួយលោកអញ្ចឹងបានញាតិញោមមិនពិបាកគិតទេរឿងកឋិននេះហើយសមនឹងបច្ចុប្បន្ននេះកឋិនទាន ស្រួលស្រួលធ្វើសម្រាប់ទេយុទេយិកាហើយទាំងអ្នកបួសនឹងទៀតក៏មិនជាបញ្ហាបើយើងសិក្សាមើលក្នុងក្បួនកឋិនសម័យមុនមិនស្រួលទេញោមហ្នឹងហើយហើយមិនសូវមានកឋិនអចីវរអញ្ចឹងទេ การดังให้สมบูรณ์เติมประกันประซองนั้นคือให้เติมเชื่อสมบูรณ์เลียดจังให้บานกัดเทนนั้นเป็นปีแบบตีมุ้ยกัดเทนในใจวอตามภาษาบาลีกัดเทนในใจวรังให้มุ้ยเตี้ยกัดเทนในตุสังเป็นปีโบกัดเทนในใจวรัง គឺមានន័យថាសម្ពុតនឹងគេកាត់រួចហើយបើជាស្បងក៏ស្បងហើយបើជាចីវរក៏រូបរាងជាចីវរអញ្ចឹងតែម្ដងមានកុសេអត្ថកុសេនឹងមានបញ្ញខណ្ឌវៈខណ្ឌអីគឺត្រឹមត្រូវតាមខ្នាតហើយបើជាសង្ខេតអីក៏ជាសង្ខេតអីរួចស្រេចមកតែម្ដងនឹង លោកហៅថាកឋិនអចីវៈរាំងឬកឋិនអចីវរតែពាក្យថាកឋិនតុសង្ឃមានន័យថាសម្ពុតលៀតដូចញាតិញោមទិញសម្ពុតមកៃពីផ្សារមកឯខ្ញុំចង់ធ្វើកឋិនហើយយកទៅប្រគេនថ្វាយចំពោះសង្ឃសួរថាបានទេថាបានសម្ពុតសមកផ្ទាំងមកៃទៅតឹង 2 ម៉ែត្រ/200 ម៉ែត្រអីទៅនាំគ្នាហែក្រឹកក្រែងទៅវេក៏ប៉ុន្តែពេលវេហ្នឹងមិន
mình hao tha cả thân đại chơi về rằng thế bị pro bà lấy vế pê đại dương miên sầm quật liết đại bà lấy thật tu sang nốt vế cứ dương trâu prà bịa thà ị măng cả thân là tu sang miền này thật sầm quật liết ị măng cả thân là tu sang xa này sang khe xa tề miệng hay đau tư sầm quật sạch ba chỉ băng chỉ vo chỉ xong cái đây hai chấn ban chỉ miên bịa tha ị măng cả thân lại chê và răng xa thì sang khe xạ tề mẹ rư tề mị này, tại anh rư trăng cái này tam bà lây nè chân cả thân bị đám bà tam mà sự kết mới khả năng có bốn mình sau miên cả thân lại chê và răng thế miên này thả ca nghe cả thân nâng cứ nâu lơ lô tổng ngọt nhật nhôm ọt khoa lê sầm bột liệt cả đau, sầm bột mình liệt cả đau, từ đó về à, bà sầm bột liệt, ị mang cả thân là tu sáng xa này sáng khe xa tề mẹ, tại bà sầm bột sạch bạch chi bong chia vo chia sang cả đây hết, cứ về ị mang cả thân là chơi và răng xa này sáng khe xa tề mẹ, nằng cứ nhiệt nhôm sưu và như bị rương nhiệt nhôm cả thân là tia vô cả thân là tia gì cả nó cứ sưu chân tầm đó. Hay ở lâu nâng vì ổ hơi cả thân là tu sang ngô ổn mình đã hai dự quật xo so, tập kênh lô thuê cả thân ấy. Mình ấy nhớ mình ấy nè, nè nè kháu đại khởi nhé nè nè Sri Lanka nâu miền nhổm nè nè miền nè nè sọc mày dưỡng ổ hơi cả thân là tu sang nâng sầm quật liệt hai từ hay đo tập bê sưu chẳng hả lâu nâu sọc dưỡng về sưu sưu từng lốt, sưu từng nhộm, nhộm mà chặt cả thân nó bên chặt cạp luôn này đấy, đấy chặt cả thân, chặt cạp luôn này phải cạp đề ấy nó cứ miên cái lại cái cạp cái đề hay miên cái lại cái lụa dân từ chiều vô máu dân phơ bàn, đừng miên sạch từ cả bóng miên bóng từ cả chỉ vó miên chỉ vó từ cả sang cái đấy miên sang cái đấy, đừng hay đào từ lâu vậy vì lâu để bu hay đâu vẫn còn rất là sầu tiệt, ắt từng che cặp chỉ vò vò ắt mà ấy nấy ắt che thế, hay bây giờ nhôm mờ lục bị đào ấm á, nơi sầu dân người chẳng đây nhận nhôm tua sụp vật, cào ấy ấy nấy nơi sầu dân đâu có nào lấy tua sụp vật cào sập tua sụp vật, rập làng từ lơ vinh, rập thoi từ cày vinh tua sụp vật, bay sập tua sụp vật. Hà sập học sập dân cầm dây chật sập bùng số máy nhôm bột đừng ạ chật đừng ạ dân mới số máy cao chiêng là như vậy thưa mai cả tuần số máy cao chiêng đấy à thưa mai sự kiện mới lục muôn từ nam mọc na thong diêm lục miên chỉ miên mà chồn hay à thưa mai tôi riêng là lăng ca hay nó cứ chẳng đại viêm bị ớt sọc kề nên sọc dân chả ở kề đề ở chỗ bên tàu nó thưa mai đại chỉ phong mà chồn phong bề là hai bóng đi bóng bề là hai chữ vó đi chữ vò hay là bề lục ở lâu nấy ở thế khai thông diêm lục mới ở khơi che khơi chồi vòng đang khơi để iPad iPhone này khơi để tủ sạp tủ nơm tủ bính vì ở đôi lục bị đam bỏ rạc ha che mà chồi tầm rong tất cả những nước sạch tây non bỏ rạc ha rồi bỏ ra rồi bỏ sang chẳng hay bán trong này giấy bị phép nghi sưu rồi bỏ tiê dụ tiê dị ca nâng lục xong nè bùa bà chạy bọn nế cứ sưu mà chọc sưu tăng vì nè phơ gật thân hay nè kà ra krong gật thân nâng có mình chạm bách vô cắt nè nhôm gật thân là tu sang để thma dây khẳng đàm nâng bê đề nhiệt nhôm về hơi nè nhôm về y mang gật thân là tu sang xa này sang khe xa tê mẹ hơi nâng lục vô tô cắt luôn này vua về ủn hoa thay à lâu prong preng vô sư băng á thay vô sư băng cắt sâm puột chia sư băng cắt từ hay cắt à lâu nấy khơi sư băng vô vò khla nưng để tẩm ruột lơ khné hay để chuẩn bờ lơ nưng để đàn tam pít ớt đạch bị khné thế tại bệnh gì tam vì nấy ớt ai thương chân bàn thế cứ cắt ở đạch bọt hơi bán đi chọc bình nâng cái lại nâng có khu bà giặt đấy để thuê cái thân bà giặt ọt làng chơi cái thân nâng chẳng bán lúc sầm mây đám để tha cái thân bị bạ thuê na cái thân bị bạ thuê na
để lúc Obama lúc ưu tử hoa nơi không cầm bí thật đôi đôi vô chơ năng tùm vây bơn chẳng tới mình ai đó mê ọt ai đó rụp riêng ọt ai tới chứ sẵn chứ ấy bàn chẳng ná cả thân nâng bị bạc thôi chẳng cả thân rưu có cả thân miền đây tha chia bình tiết cả đà chia bình tiết cả đà bì xa mai ảnh đi bồ rán bê để lúc môn thư cả thân lúc biên bình tiết cả đà miền cả bất miền cả trai bán lúc nằm khả nê cặp nằm khả nê đê hay đoàn chân ban lâu hao tha cả thân ấy bị bạc vừa bị bạc mấy bà dân dân thì dây tam sầm mai ca sầm mai muốn cứ cả thân bị bạc vừa nè bà nhận nhung về chia sầm phuột chơi vò hái ót chia pành hà thế lâu cà rô ngàn là một tình cả thân bán ta mà plate ba nó sồn nhặt có bàn tay u tò ho tha nhôm vô sầm phuột mà cây sao tập pua so thằng o sầm phuột liền y mang cả thân là tu sang sang để sang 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 khe xạ tề mẹ nữa lâu tới lâu cặp hay cho cá mà giúp tật lư đang ngày chuồn cá có ban từ chuồn cá ăn toàn cẩn thận khôi từ ăn bàn ăn để xong ấy bị bạt phư nè chẳng hay bàn là lớn ấy nhôm chát vô sụp bột sạch sạp mò tại mà đong mình chạm bàn thôi cẩn thận là tu sang ấy thế cùng ai bị bạt luôn hay đọc cùng ai bị bạt luôn lúc có sưu sưu là hốt đọc play cái trai play cắt play đê play ấy tầng o play anh ấy cứ sưu mền bộ sắm ngay sưu cái thân đằng ạ cái này này răn đệ tham bìa bóp pi cái thân pi pi vàng để miến pi sắm mai mốn hay nương sắm mai này hay sắm mai này vì ở cái thân là tu sang hay miến tái cái thân là chơi với rằng cái này anh lữ tham này dễ pi rương anh ấy song bình anh ấy song cái thân nương sắm làm diện nhu Phật Bồ Tát bên tay bốn đường gì anh thì sống mai chọn thì gì bị sắp Bodhisattva thô cái này sắp Bodhisattva thô sắp Bodhisattva thô này bị sa mạc sam put và ông biên ca lực lãng tham biên bày đau sừng khai bất thô rồi bỏ sắp rò bị pru đôi tham lực lãng khẳng đàm chẳng cả thân tiến bà dương thì dễ ở đó tới cứ chia bòn muối đá chui trên chấm côn bờ bột vì ruột tới những việc mềm miên để bong cho vò nâng tới thế việc miên phải chai buồn mềm mềm nhiều mềm đấy việc miên om trai co sang vọt hay bà vô tới bong tới mùi lạt lạt nâng ban tầm đòn thế ngày cày luộc thôi phải hai chỗ rồi ngày cày tôi xua luộc để côn cái thân hai chỗ nấu nào đây nhôm cái nào hai ba nó cái nằm mờ nhôm mấy lớp hai ớt nằm môn hai đá nằm môn cái bàn ấy khác nằm môn ta sẽ bóng mùi ở bạch thì chẳng nằm đứng bạch thì chạm vô đẹp xì chân miền đây tha mấy miền đây tha ca đại dương thôi bon cả thân đi cứ thì mùi dương sẽ đạp vô dương sẽ đạp việc bịa bon tầm khăn cứ rương bật song để cuồng chạm bờ vực sao trời miệt bảy khái hay dương ảnh ở cửa để bây lục bàn khả năng hay lục bàn từ thua nơi ảnh xong pram bị đám bị môn để từ thua bàn nơi ảnh xong cái thân lục tờ nà mọc ná lục mình lìa khả nế mình lìa bị khổ phong khả nế khả nông ảo vạc khả nông vọt nâng tế lục trao ảo bạch còn nè hay lục tục đạ trai dự vó ạ trê kê chê vó nên cứ lúc trâu tục hay lúc chăn cái nạp hồi chuẩn có trâu tục đà bộ trâu tục có phần tay đó bây lúc ba này xong cái thân áp bát khá có chui xung rùa lúc dễ bây pram khai nâng tăng vì thằng ngày mà rồi khai à sốt tựa tuần thằng ngày đọc pram khai phật côn nâng cứ lúc ba này xong nâng chui phụ ơi lúc miền sẽ rây phiếp khá vẫn là mình chả để tập làm sạc hạ bọn đằng thế đây lúc mình miễn chia bàn nhà mình miễn chia bạt rồi tập đi làm khai đằng tới lúc từ phật để bàn vinh đoạn này cái này nâng bây giờ dân kịch ở đó tới cứ tha dân ăn ở cua dân chỉnh chăm bữa sáng dân chui sầm rú thường mấy ở lúc bàn sầu miễn sẽ đây phiệp khá nơi nông cạn này khá đại đôi đối bàn lực là chẳng về cả na và lục của phật tới về trâu tô đang
chấn nơi non chấm đôi nít nhom bậc cảnh ái trong lớp bị thua rồi bao sập rồi mưa khơi nhìn nhom để thôi cái thân nấng bà công miên thua rồi bao sập rồi non khluôn thế cứ mình ái thôi bàn này thua rồi bao sập rồi tì muối tiền nè tiền nè đại dương chọc cho muối cả thân tới tới chơi cả thân là tiền cái đấy thua rồi bao sập rồi nè hãy cái thân đấy nè nhìn nhom miên từ nơi non bậc Phật sát na thì sát na đã tới ăn miên cái thân này nè ăn miên cái thân này chẳng tì muối cái thân là tiền bà dừng về mùi tiết ca là tiền vì bố bọn bọn cả thân là tiền ấy khóc bị bọn xe xe pram chùm nội nhận nhộn khóc bị bọn xe xe pram chùm nội tì mùi cả thân là tiền khóc đói ca về lì mình sẽ thật nực chọn thư ba nê cả thân á toàn tại ngày mùa rối khai à sốt chắp bị thay mở rồi khai à sốt tật toa lần thay đọc pram cát khai khả đặc miền đây tha khang rồi nôi khai à sốt khang khát khai khả đặc dựa bê mở phây phẩm buôn thay nế chia ca là tiền chia bê về lý đáy cả thân là tiền nâng bút đỡ bò là sát ai phử bàn nâng ấy khó phí bê nâng thì cái này nè con phía lùi mà bị àm rạch căng mà bọn bì bọn đô la chọn thuê cái thân khai trai để tạo đạo vật bà nó để côn thọt bà này vì bố mình mến chia ca cái thân này vô lấy chân nhìn không nâng chân bán kia hào ta ca là tiền nâng khóc tì mùi à khóc tì bí khóc đôi vật thụ bó cái thân cứ miên tập bay thì tì mùi sẽ bóng tì pí chỉ vó tì bấy sang khẹt đầy nông bản đà bấy nâng mình bên tầng toàn là tầng bấy bạn hai cái thân bán này tè muối của bạn tè bong muối của bạn này thôi cái thân bán này cái này hay cào pí bấy nâng cứ mình bên chia vặt thô rồi bó cả thân tì nhưng để gì thá chia bò rồi ba cả thân rứa bò rồi kha cả thân mình mến chỉ tu để à vô từ về thoại và xong hay và xong chặt ở bị khổ ông nào mui cả cuốn ở từ chia cả thân là cam nó cứ mình à tê nên dân cái lại ní bà tôi thấy cái nam miền ở sầm mồm ra đó bạch đã bằng bạch tại cho bò con nơi tôi ăn màn chẳng tôi bay à sầm mồm và man mơn đồ la và man liên đồ la cả đó tại có trời thì mình sẽ bằng nhàng hâu đắc sẽ bằng mùi. Vì vậy mình còn cha ông là nó nhận nhóm tê xu bì sọc kào màu lùm ca. Mình cái thân ở nơi thân nào thế nhóm. Ủa chẳng cần ai chọn hai cái thân tạo đại lùm cha. Lùm cha chủ vò ấy mạch đá chủ vò. Bà màn trai, bà màn liêng ấy ấy hay lục bà màn ong ấy ấy. Ủa nhóm ơi, lục trai tụi nhóm ơi. Công tục kết ấy rừng cho vò rừng ấy nó miền trái vô tả đô la nâng mòi cho ra mò khởi nhớ nhộm tam bích tu bay lộ miền cho vò pra hay cả đào phân tái mình mến chia cả thân tê rương cả thân tu bay nhộm miền lùi cả cho ra phân nà cả đào rương vặt thô rồi bọc cả thân mình mến á sử mồm tê mình bên đô la thì bất na vật rau ca đô la co sang có bần tay côm lộ hốt đọt nạp lệnh vật thụ cả thân nè ca sông nâng hai năm bạch mật nè sông tràn miên nè na kì chong đại chết chuân chia bần đất kì tre ri kết hai tớp kì sông.